Ohin dia 21 de fevereiro 2025, Ministra Edukasaun Señora Dulce de Jesus ne'ebé halo selebrasaun loron mundiál kona-ba lian materna ou lian inan iha Oekusi, RAEOA. Partisipa mós ho Embaixada Austrália, koordenadór ZEEDOA no sekretáriu rejionál sira hotu. APB 23 Online News hodi ita-boot rona hamutuk informasaun kompletu husi Ministra Edukasaun Señora Dulce de Jesus. Maibé, tanba iha Oekusi, iha tinan ida-ne'e, ita sei implementa programa edukasaun multilingue iha eskola 42, ne'ebé mak antes ne'e eskola haat de'it, maibé tinan ida-ne'e ita espande ba eskola barak liu. Ministériu Edukasaun sente katak importante tebetebes atu mai selebra hamutuk ho estudantes i komunidade no mós inan-aman sira iha RAEOA ne'e. Inan-aman sira iha ne'e iha ka lae? Inan-aman sira iha, eh? Sin. Ministériu Edukasaun, ha'u hakarak dehan katak ha'u mós iha esperiénsia ki'ikoan ida, ha'u komprende kona-ba importánsia husi lian inan tanba antes ne'e, ha'u mós servisu iha área ida-ne'e iha UNICEF. Tanba nune'e, ha'u hatene katak iha Timor, estudante sira barak enfrenta difikuldade iha eskola tanba saida? Tanba dala ruma sira bá eskola, maibé sira ladún komprende saida mak sira aprende. Tanba tuir teoria neuroscience hatete katak ita-nia kakutak ne'e, ida ita atu konsentra ba aprende língua, ida fali ita konsentra ba aprende konteúdu. Entaun, ema tenke ser servisu maka'as tebetebes atu halo buat rua dala ida, i to'o ikus labele hetan rezultadu ida ne'ebé mak di'ak tanba saida? Tanba ita fahe tiha ita-nia forsa ne'e ida. Se karik ita hatene tiha ona lian, ita presiza tau esforsu ba aprende de'it konteúdu. Mas iha kontestu hanesan saida mak ita enfrenta iha ita-nia rain, entaun ita halo buat rua dala ida. Ita atu konsentra ba aprende lian, ou ka ita atu aprende saida mak ita hakarak komprende saida mak ita aprende. Ida-ne'e la ajuda labarik sira atu bele aprende ho lalais liu. Tanba nune'e mak ha'u fiar hanesan ohin señora SREAS hateten katak kuandu sei servisu iha programa ne'e iha hamutuk ho iha Embaixada Austrália, iha estudus ne'ebé mak fó rezultadu hatete, hatudu katak estudante sira iha Emuli, sira fó rezultadu iha aprendizajen ou ka sira dezempeñu di'ak tebetebes. Depois, agora daudaun, ita iha ne'e, iha programa Emuli, iha mós programa Alma, ne'ebé mak fó akompañamentu ba iha programa Emuli, nune'e mós fó akompañamentu ba programa ensinu báziku em geral, liuliu husi primeiru anu to'o sestu anu. Ne'e esforsu sira hotu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo, tanba saida? Evidénsia, rezultadu tinan hira ne'e hatudu katak kualidade edukasaun iha Oekusi ne'e monu. La di'ak. Tanba nune'e, Ministériu fó atensaun espesiál ida mai iha Oekusi, liuhusi programa oioin ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo, i ita-boot sira karik haree ne'e i rona, Madre Zélia dala barak mós konkorda tanba Ministra Edukasaun nia volume mai Oekusi ne'e dala barak tebetebes ona, loos ka lae ne'e? Mai fatin seluk ha'u bá dala ida iha tinan liubá, maibé iha ne'e ha'u mai dala haat tiha ona. Tanba saida? Tanba de'it responsabilidade ida atu garante katak Oekusi labele bá kotuk, Oekusi tenke bá oin, tenke hanesan ho munisípiu seluk, i tenke liután munisípiu seluk. Entaun, ohin loron, karik importante liu ba ita, ita atu akompaña hamutuk iha programa oin hira kedas, ita haree iha ne'e iha televizaun boot, agora ha'u mak sei sai, ohin señora Inácio mak sai televizaun, agora ha'u mak sai fali televizaun, orsida imi mak sai televizaun, ami nonton fali imi na'in hira sai televizaun, ne'e ka? Sin, sei iha kompetisaun, certame ida ba estudante sira, i depois iha sorin ne'ebá mós iha jogu oioin, ne'ebé mak orsida mana sira husi Emuli, hamutuk ho ensinu báziku, sei halo atividade, ohin loron ne'e ita halimar hamutuk, maibé halimar, maibé ita mós aprende. Komprende ka lae? Komprende, entaun ema mai esplika took mai ha'u. Ne'e ohin loron ita halimar, maibé ita mós aprende. Ita mós eskola. Sé mak bele mai esplika mai ha'u? Bele nia ko'alia ho be señora Srea, sekretária sira tuur iha ne'ebá, sira hotu-hotu ko'alia Baikenu, nia mai nia ko'alia ho Baikenu, ha'u kontente loos. Tanba ha'u la komprende, nia mak loos liu ha'u ne'e. Loos ka lae? Mai ona, mai esplika lai, ita aprende ho ita eskola, ita halimar, maibé ita mós aprende. Nia hatete ho Baikenu karik dehan halo nusá? Mai ona. Sira sei moe, maibé orsida to'o faze kompetisaun, ha'u fiar katak sira la moe, sira hotu-hotu sei hakarak halo ho di'ak tebetebes. Entaun, mensajen ikus liu ba hotu-hotu, ba Oekusi, ba RAEOA maka keta haluha ita-nia lian, lian mak parte importante liuhusi ita-nia kultura, no kultura meta, hanesan sira seluk iha ita-nia rai doben. Ita presiza valoriza, prezerva no hadomi. Kultura multilingue iha Timor-Leste halo ita sai espesiál no nasaun úniku iha mundu. Entaun, labele ohin señora Srea hatete tiha ona, husi multilingue, husi programa ida-ne'e, ita-boot sira mós liuhusi progresaun linguístika, hakat ba Tetun, depois hakat ba lian portugés. Iha ne'ebá, tanba Tetun ho Baikenu hakerek ho alfabetu hanesan de'it, iha portugés mós hanesan, iha diferensa uitoan, tanba nune'e inan-aman sira, ha'u husu ba ita-boot sira hotu atu bele fó apoiu ba programa ida-ne'e, ajuda oan sira, atu nune'e oan sira bele tuir programa ne'e ho di'ak, ita-boot sira fiar. Se sira tuir programa ne'e, tuir metodolojia ne'ebé mak orsida INFORDEPE hamutuk ho ekipa Emuli sei hanorin, fó formasaun, se tuir programa ne'e, ninia planu ho didi'ak, estudante sira sei lee, hakerek i komprende numerasia ho di'ak tebetebes. Evidénsia iha tiha ona. I ha'u mai ona eskola Boboloa, nune'e mós eskola ida iha sidade laran ne'e. Sira-nia rezultadu ne'e. Eskola 28 de Agosto, estudante sira iha ne'ebá sira-nia dezempeñu di'ak tebetebes. La'ós dehan katak agora Ministériu Edukasaun hanorin de'it lian materna Baikenu, ami aprende tiha ona iha uma, mai eskola aprende tan Baikenu. Ne'e la loos. Baikenu para ajuda ita-boot sira atu hatene, lee, hakerek no komprende liután saida mak ita-boot sira aprende. Halo? Haruka mai tuur tiha oin, ha'u ko'alia sira na'in hira ba book malu, book malu hela de'it, ne'e ka? Dala ida tan, inan-aman sira, programa ida-ne'e atu ajuda oan sira atu bele aprende ho di'ak liután, ho sira-nia, ho lian Baikenu, atu nune'e sira komprende liu saida mak sira mai aprende eskola, i depois sei hakat ba, iha tempu hanesan, uza progresaun linguístika, hakat ba lian Tetun no mós lian portugés. La'ós dehan katak sira sei la aprende lian ofisiál, maibé sira sei sai ema mak matenek, tanba sira komprende saida mak sira aprende. I mós programa ida-ne'e, iha nonu governu konstitusionál, programa Emuli hakerek iha programa. Tanba nune'e, ha'u husu dala ida tan, ho haraik an, husu inan-aman sira, profesores sira hotu, atu hanorin ho didi'ak, i inan-aman sira hotu, atu fó apoiu, atu programa ne'e bele la'o ho di'ak ba ita-nia oan sira. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.